Nekkini mkul ṣṣbeḥ ttekkareɣ zik, leḥḥuɣ, ttruḥuɣ tamiwin yemxalafen i temdint n Tizi Wezzu. Tamezwarut xeddmeɣ akken xaṭer ṭṭebba weṣṣan-aɣ bac ad nelḥu, bac ur nettɣimi ara kan deg uxxam. Ilaq, tella une étude akkenni i d-yennan, i d-yeqqaren belli ilaq bnadem ad yelḥu, ma ulac, ma drus, ma drus, 40 dqayeq deg wass, d acu i 3 eyyam, 3 eyyam di ssmana. 3 eyyam di ssmana, ilaq mkul ass ad yelḥu azal n 40 dqayeq. Bac akkenni ad iḥuss iman-is bien. Effectivement, deg-mi xeddmeɣ akkenni, ufiɣ iman-iw bien. Donc, llan wid imahat i d-ttemlileɣ i Tizi Wezzu, ttxezzaren-iyi-d, même lǧiran-iw, nnan-iyi-t-id, nnan-d, nwala-k dihin, truḥeḍ ar dihin, truḥeḍ ar dihin. Nekki d tikli i leḥḥuɣ, et en même temps ttobserviɣ, ttemlileɣ-d, ad d-mlileɣ akka, ttemlileɣ-d arraw, leɛbad lɛali, qqaren-iyi-d iɛǧeb-asen leqdic i xeddmeɣ. Ça m'encourage d'ailleurs, imi ara sen-sleɣ akkenni ad ten-iɛuzz Rebbi. Mi ttemlileɣ-d wiyiḍ, yeɛni zad-asen tḥerci neɣ amek, umbeɛd nekkini ur qebbleɣ ara akkenni, ma ten-waliɣ tella d taḥraymi cwiya di tikli-nsen, neɣ ssuluk-nsen, akken qqaren s taɛrabt. Donc, ttarraɣ-ten ar umkan-nsen, ad sen-iniɣ, tɣelṭem, hata deg wacu i tɣelṭem.